Här Keiffer, wat interesséiert Iech haut un deem Tournoi? Bah, ech muss soen, éischtens emol ass et fir e Veräin net schlecht, fir esou en Tournoi opzezéien, esou e groussen internationalen Tournoi, och fir déi Lëtzebuerger Fechter a Fechterinnen, fir den Nowuess, dass se sech kënne mat der internationaler Konkurrenz moossen. An hei huet een eben eng Partie Lëtzebuerger Nowuesstalenter, déi hei am Asaz sinn. An et ass net ëmmer einfach, fir de Fechtsport ze suivéieren, an esou en Tournoi wéi dat hei ass dann eng gutt Geleeënheet. Fechten war mol zu Lëtzebuerg eng ganz grouss Sportaart. Wou steet der haut? Et ass richteg, datt mer an deene leschte Joren net déi Succèsen haten, déi mer hate virun 20 Joer. Mee ech mengen, wann ee kuckt, virun zwee Méint, wat eis Senior-Meeschterin, d'Liz Fautsch, gemaach huet, huet an der Türkei en Tournoi gewonnen, wat en onwahrscheinlecht Resultat ass. An och muss een ervirsträichen, bei den Jugendkategorien, de Flavio Giannotte, d'Anastasia Ramazzotti, déi hunn an der Lescht an de grousse Kompetitiounen, Europameeschterschaft, Weltmeeschterschaft, awer e Klassement gemaach an deem éischter Halschent. Dat heescht, ech mengen, mir sinn am Gaang do d'Friichten ze kréie vun eiser Jugendaarbecht. Kanns du eis beschreiwen, wéi den Clubtraining leeft, ofleeft? Also mir fänken ëmmer un mat engem Fussball fir eis bësse waarm ze maachen. Da spille mer Fussball hei an der Hal. Da kommen Beenaarbecht, Fecht, also Marsch, Retraite, sou Fechtübungen. An wa mer da scho gutt waarm sinn, da gi mer eis undoen, da fechte mer. An da kréie mer gesot, jo eng Pool an da maache mer op 5 Duschen oder op 10. An da kréie mer och eng Leçon, dat heescht mir sinn alleng mat eisem Trainer. An der Schoul huet ee Liblingsproffen. Huet een och am Sport e Liblingstrainer? Jo natierlech, also et si Leit déi ee léiwer huet wéi déi aner. An no wat kucks du dann? Ma et kuckt een esou, dass zum Beispill den Trainer sech net nëmmen op een Eenzelne speziféiert, mee dass en am Fong um grousse Ganze jiddwerengem hëlleft. An ech mengen dat Zweet, dat ass, datt een en interessanten Training mécht. Dat ass net einfach, mee och do kënne mer soen, datt mer wierklech Chance hu mat eisem Maître d'armes, well hien en exzellenten Techniker ass an op der anerer Säit awer en immense Feeling huet mat de Kanner. Dat heescht, hie bréngt et fäerdeg, si un d'Schweessen ze bréngen an trotzdem, datt se kënne laachen derbäi. Fënns du, datt Fechten e martialesche Sport ass? Also bon, Fechten ass eng Kampfsportaart, dat muss een him loossen. Mee mir sinn net wéi am Boxen, wou et drëms geet, deen aneren KO ze schloen. An ech fannen net, datt et elo brutal ass. Ech fannen et méi elegant. E gudde Fechter ass e Kämpfertyp an dat kann en och an sengem spéidere Liewen ëmsetzen. Et ass eng Disziplin, eng Sportaart, wou een effektiv vill Disziplin léiert. Et léiert ee sech ze konzentréieren, et léiert ee sech op e Géigner anzestellen. Fënns du, dass et zu engem Meedche passt? Jo, firwat net? Also ech si vum Charakter hier scho bësse méi opgedréint an ech soe gäre meng Meenung. Dofir passt Fashion och bei mir, well ech hunn et gären den aneren ze weisen, dass ech awer och eppes kann. Du bass heihinner komm fir deng Klassenkamerodin ze ënnerstëtzen. Wat gefält der hei? Also virun allem d'Eleganz vun dem Sport an dann och d'Vitesse mat där ech schaffen. Fir d'éischt ass et dat klengt Gewurschtels do an dann op eemol geet et esou séier an ech fannen déi Reaktiounsgeschwindegkeet am Fong extra ongewéinlech. Dat gesäit een am normale Liewen net esou vill. Hei huet en de Match verluer, de Flavio. Muss een probéieren em Vertrauen ze gi fir den nächste Match. Dat heescht an dësem Fall hunn ech em gesot, den zweeten Deel vu sengem Match hätt e vill besser gefecht. Fir d'éischt muss ee kucken, datt een dem Fechter net ze vill technesch Detailler gëtt, well nom Match kritt en dat guer net mat. Dat heescht hien huet verstanen, datt e lo fir den nächste Match, hoffen ech, muss eppes aneschtes maachen. Weis eis mol wéi dat ausgesäit wanns du op enger Olympiad ganz uewe stees.